Bueno, voy a hacer este unboxing de este teclado, que es el Keychron K2. Nunca había hecho esto antes, así que me pareció una idea hacerlo ahora. Esta cosa acaba de llegar. Y... ¿qué dice? ¿Qué dice Lift to Open? Ahí lo abrí. Oh no. Creo que esta no fue la mejor idea, pero... A ver, aquí dice... Aquí hay otro. El tema de abrirlo con una mano es lo peor, pero... creo que ya lo tengo. Bueno. Usar el cortacartón, pero eso lo traje. Idiota. ¿Dónde estoy apuntando? Ahí está. Ahí sí. Se debe abrir y acá está. Claramente este no es el mejor unboxing, pero es algo. Y ahí está. Y viene con esta... creo que se llama foil esta cosa. ¿Ya? O el... bueno, también sirve para matar el estrés, pero bueno. Y... ¿cómo abro esto con una sola mano? Creo que acá hay una... no creo que puedo sacarlo. A ver. No. No es buena idea. Qué terrible esto. Creo que como review, como revisor de producto me voy a morir de hambre, pero aquí encontré algo. Ahí está. Ahí está. Perfecto. Acá. Ahí. Acá. Y aquí está la cajita. Entonces, este es el Keychron K2. Y en mi primer teclado mecánico, no tengo idea cómo funcionan, o sea, cuál es la sensación de esto. Leí bastante, pero no. Una cosa es leer y otra es experimentar con esto. Y nos trae una forma de poder abrirlo. Dice a Sleek Compact Wireless Mechanical Keyboard. Ok, entonces lo que voy a hacer es sacar o intentar sacar esto de su cajita, de este plástico protector que tiene. Y ahí, creo que va. Ahí está. Perfecto. Y tiene un logo, dice A3P. No sé qué significará, pero está bonita la caja. Y esto se abre. Bueno, sí, definitivamente este es el peor unboxing de la historia. Pero aquí está. Listo. Tiene olor a nuevo. Olor a nuevo. Aquí está un manual, creo. Bastante bonito. Aquí tiene una espumita. Aquí está el teclado. A ver.
A ver esto. Y viene con un protector encima, como plástico. Y aquí está. ¡Oh, muy lindo! Es muy lindo. Qué rica la sensación del tacto de la tecla. Es súper rica. Y... oh. Bien, ahora entiendo todo. Que la gente se vuelve loca con esto, pero... hoy la sensación es bastante agradable. Bueno, esto viene con una Gateron Brown. Oh, y está filete. Está increíble. Sí, está muy bonito. Sí, yo creo que el video no le hace justicia porque en verdad es muy bonito. Y pensaba que era más alto, que en la foto se veía como bastante grande, pero en verdad no es tanto. Tiene una doble patita ahí. Viene con un cable, parece. Veamos qué más trae. Uy, está muy bonito, en verdad está... A mí me gustan los teclados que son como... tengo ahora un Logitech, que es un Bluetooth, pero no me sirve mucho porque no puedo hacer que la BIOS lo tome en cuenta, así que no puedo tener doble boot. Yeah. Entonces, un problema. Y me gustan los teclados chiquititos. Entonces, de hecho, iba a comprar el otro que era el de 60%, pero yo uso de repente abajo estas teclas. Me gusta tener como ingresada la BIOS con el F2, el F8, ya que tengo la tecla de ahí. Lo que sí, este es un teclado en inglés, tiene la disposición ANSI, entonces es el teclado gringo. Por lo tanto, no tiene ni la tecla ñ, ¿ya? Y, por ejemplo, al lado de la Z no está el... y se encuadra mejor. No está los símbolos de mayor que y menor que, sino que están acá. Entonces la disposición de las teclas es bastante distinta, pero no importa. No es tanto. La única tecla que echo de menos un poquito la tecla ñ, pero no es tanto. O sea, la que echaría de menos. Pero sí lo que me agrada es que tenga, por ejemplo, esta disposición en los teclados para español. Estas teclas con símbolos especiales como los paréntesis cuadrados y el paréntesis o el curly brackets que le llaman, o el square brackets y el curly brackets, aparecen con varios símbolos acá. Entonces de repente es un poco difícil, uno de repente tiene que estar adivinando con cuál sacar el símbolo. Y esto en ese sentido es mucho más simple. Hubiera preferido que tuviera la disposición ISO, que vendría a ser la disposición europea, porque me gusta mucho que esté ese símbolo del mayor que y menor que acá. Era una tontera, más no me afecta en nada, en verdad. Oye, está filete, en verdad está increíble. Sí. Costó un poco caro por el envío, pero está muy rico. Pensé que iba a ser mucho más ruidoso, pero en verdad no. Bueno, tiene las Gateron Café, así que leí algo sobre el Switch, pero bueno, una de las cosas que lee no es bastante distinto a lo que uno experimenta, así que sí, un sonido bastante agradable. No sé dónde estaba apuntando, pero un sonido bastante agradable. Bueno, ¿qué más trae? Trae un manual, trae más esponjitas, trae aquí los cables y trae un cablecito USB-C a USB, olvidé cuál era el nombre de este, y trae unos keycaps, ¿no? Como para cambiarlo, porque está en la disposición para Mac, dice Option y Comando.
Entonces yo no uso Mac, pero sí uso PC. Seguramente aquí vienen los cambios. Y aquí hay otra cosita. Ah, y este es la herramienta para poder sacar las teclas. Está todo muy bonito. Está bastante cara esta cosa, pero sobre todo el envío. Lo que más me dolió fue el envío, pero o sea, no es que me haya dolido, pero dentro de todo era pagar el envío era casi lo mismo que comprar otro teclado, así. Ahí está, muy rico. Y no es tan grueso como realmente pensaba. Lo voy a probar en el escritorio con un teclado. O sea, trabajando un rato. A ver qué podemos deducir de esto. Así que esto fue este primer review. Probablemente más malo de YouTube, pero es mi primer review. Eso.